Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báiyain, acá gorí bála asó, alhamdulillah. Bangladecór búthor mutallek BBC Borma zubanor programottú kissú hotá leikkí. Aiyó, añára onora fúni sai. BBC Myanmar Báin Sizingottú Bangladecór búthor mutallek ki hoódde yían. BBC Borma zubanor midiyattú uottú gom zin hoódde headline maze lekédde, ရွေးကောက်ပွဲကော်မရှင် hoódde búthor komicone, búthor komiconor torfóttu tiyawin kanuni de asé elan goríyore hoiyé dé, Bangladecór အမျိုးသားပါတီ zennú asé BNP, BNP hoódde parti híba de asé 100 tán sit faiyé, 100 tán zaga faiyé. Baki 51 kán zaga zodi sit zodi fadde óile ítara kanuni de asé Bangladecór hókumot boni zaiboi. En hoiyére gom zin hoódde headline maze leikkí. Nicottú lekédde BNP partir ဝန်ကြီးချုပ် zennú asé, BNP partir ဝန်ကြီးချုပ် zennú asé, furan agor, e giyari Tarik Rohman hoódde íbari, íba de asé Cek Hasinar zobanar maze siyasoti lainor maze, eriya siyasotor paáñor maze de asé, íbare de asé, e Cek Hasinaye beca beci duk donor zoriya e BNP partir uketa Tarik Rohman hoódde íba 17 bosór foijjonto de asé decór baár kúle zaiyóre de asé íba zindigi goijjé, decót dáiyore 17 bosór foijjonto baár kúle accíl. E Cek Hasina íba hoódde íbaye zalonor zoriya, duk donor zoriya. Ehón híba amotto de asé Bangladecór uggúa ဝန်ကြီးချုပ် long boinné de, long hoódde aijjó no bone, long mani bonibó de. Íba ehón de asé Tarik Rohman hoódde íba Bangladecór uggúa mani tamada bonibar long mani endilla Allah Allah óiye yer en hoódde. Hotá buijjó né? Tarbar hoóiba ende buzó fán. BNP partir sodor zennúa nam Tarik Rohman. Íba yar agor Cek Hasina accíl de Bangladecór hókumot, íbar zobanar maze mani siyasi lain loiyóre de asé íbare beca beci duk donor zoriya 17 bosór foijjonto de asé íba decór baár kúle dáiyore accíl, Tarik Rohman hoódde íba, BNPr sodor. Toi híba ehón de asé 100 tán sit faiyé íbaye, 100 tán zaga fai félaiyé. Ar baki 51 kán zaga zodi fadde óile híba decór maze hókumot boni zaibou goi. Toi híba de asé ehón Bangladecór maze BNP partir sodor Tarik Rohman hoódde híba Bangladecór uggúa hókumot, mani kanuni hókumot bonibar mukór maze óiye yer, óiye ciye, en hoiyóre leikké de. Toi baki zarattu detail hóbor saito mone hoó, ere ekkán link asé diya, yián BBC Myanmar Báin Sizingor link, BBC Mediar. Te ere golile onora detail ere gorí fariba en hoódde. Toi buzá zadde, alhamdulillah, BNPr sodor Tarik Aziz asé Bangladecór hókumot hoiyóre kanuni íba buçe fai zaibou de yián dehá zar. Toi media ókkolottú yó duniyar de asé dhoóñr dhoóñr electronic mediattú yó hotá yián hoódde. Íba de asé Bangladecór hókumot boni aiyér en hoódde. Toi dua goríba incállah, añára onora Bangladecór maze hókumot zennú aibá aiyók, añárattú Rohingya koumottú lagedde, Rohingyar hamman tará de asé usong goríyore, Rohingyare zeddúr hók diya foré, eddúr hók loiyore, Rohingyar zomin Arkanor maze de asé oinno oinno koumor dhoilla wafes diyore, oinno oinno koumot de asé zendilla azadi zindigi gorér, héndilla zindigi gorí fare fán rasta gorí dibolla kucíc goríyore, Bangladecór ze honó hókumote, añára Rohingya koumottú híyan Allar hañsé dua gorá foredde, ítarare Allaye hedayet do fán, Rohingyar hamman gorí za fán hók báfiyore. Ar zeén Rohingyattu dáiyore Bangladecór maze aá no foré, héndilla goríyore duniyar uddá muntu rakí, héen gorí Rohingya koumore Arkanor zominor maze de asé ítara foóñsai di fare fán, Rohingyar de asé aiyédde nosol nosol, tarár motherlandor maze, Rohingyar de asé madari zominor maze oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi gorí fare fán. Añárattú eddúr lagedde Allar hañsé, añára dua goijjum bazi ókkol. Bangladecór hókumote duniyai loi miliyóre añárar hamman de asé gorí de fán. Añára dua goijjum ze honó hókumot uçí boruk, añárattú yián to, yián loiyóre honó eteraz gorá no foré, yián loi honó kúci ówa no foré, yián honó perecani ówa no foré. Ze honó hókumot aibá aiyók, añára Rohingyalla buli hók halalir sáte ham goródde óile añára Rohingyalla bála, añára ítaralla dua goijjum. Yar baade yiántu Borma zubanor Narendra Media hoódde, mediattú ekkán hóbor publish goijjé. Bóut gom ze hoóde headline or maze likké de, Bangladecor bútor maze de asé BNP hoóde, Miyuta party zenno BNP asé, íba de asé ziti giyé goi. E BNP party r maze háñtto maiyafuaye de asé, luddo kuzuli hísabe de asé, ítara eçe pawin goijjé, zaga faiyé, sit faiyé, en hoódde. Óttu fuçu de hoódde, háñt zona. BNP party r maze ítara luddo kuzuli hísabe, ítara eçe sit faiyé, zaga faiyé, en hoódde, pawin goijjé, en hoódde. Yián hísabe tuli goijjé de Narendra Media, tarík óiye de February 13 tarík 2021. Yián hísabe tuli goijjé de February 12 tarík din zibá bút goijjé, ibá Bangladecor maze 13 mottor bút bóle. 13 mottor mani Bangladec azad óiye lóti ya 13 mottor razar bút óiye de. Buijjó né? Tóile bút ibár maze zibá BNP Miyuta party asé, ibá de asé annain fai giyé goi, ítara ziti giyé goi. Yián hísabe tuli goijjé de ehón de asé bútor, mani elan goijjé de eçe, mani hone ho sit faiyé, hone hon zaga faiyé, yián elan goijjé de eçe. BNP party faiyé de 198 wan, amma 198 nombor ítara faiyé, BNP party sit faiyé, zaga faiyé. Toi Jamaat Islam hoódde faiyé, zaga faiyé de 62 yan. Jamaat Islame 62 yan faiyé, BNP party faiyé de 198 wan. Toi yián hísabe tuli goijjé de zibá uggwá báñgasura party accíl, Cek Hasina. Cek Hasinar torfóttu de asé, hodún iskuliya fuainde bóle National Citizen Party hoiyóre nam diyé. Buijjó né? Cek Hasinar torfóttu zibá báñgi giyé, íbar torfóttu riya. Toi iskuliya fuainde de asé National Citizen Party hoiyóre nam diyé, NCP. Ítara faiyé de bana dui sit, bana diyan zaga faiyé de ítara. Toi hísabe tuli goijjé de, parliament or maze kule hali sit fa foredde, zaga fa foredde, 300 or bútottu 299 wan bút óiye de. 299 wan bút de asé óiye de en hoódde. 299 wan olla bóli bút óiye de en hoódde. Yián hísabe tuli goijjé de, zendilla uttú hoiyé riya, e bút ibár maze de asé, maiyafuain luddo kuzuli de asé, háñt zone de asé ítara, mani luddo kuzuli hísabe zaga faibó, en hoódde. Toi hísabe tuli goijjé de háñt zonor maze BNP party r torfóttu só zon. Maiyafuain háñt zon din hoibá kuzuli luddor, BNP party r torfóttu só zon. Ar uggwá ó iskuliya fuaindor zunno party asé uwá, Tasif Ukula loiyóre de asé, íbaye sit faiyé de bana diyan. Ar uggwá íba eriye, maiyafua íba eriye. Íba loi de háñt zone giyar maze, luddor maze kuzuli hísabe zaga faiyé en hoódde. Toi hísabe aró leké de hondilla. Ehónor hálot zibá zate zitté BNP party r ukotta Tarik Rohman hoódde íba de asé Bangladecor uggwá Prime Minister bonibó, en hoiyóre nicóttu lekí diyé. Ehónor Bangladecor hálot eriya BNP party r ukotta Tarik Rohman hoódde íba de asé Bangladecor uggwá wunji cóu hísabe de asé íba bonibó de, en hoiyóre lekí diyé. Narendra Modi ttu zate gúm haram ói giyé goi. Welcome folcome zanaiyóre. Welcome folcome zanai. Yar agor dhoilla, ódode Hasina bir dhoilla, Indiyar icárar uore sole fán. Yíanor icárar ekkán welcome, welcome or mani híyan icára ya. Hono dile hoiyóre hono welcome zanadde no. Indiyar icára loi solibálla ekkán gori icára goijjé de. Buzón né? Te muúmikká buzá zaibo, muúmikká buzá zaibo, welcome or mani ki? Yián ekkán lihoni eri, yián ekkán India loi yar, yar age zendilla asé, tarár ekkán relation accíl. Indiyar icára loi yar Rohingyare zulum goijjé, decor maze de asé, sur gori faijjé, zendilla zulum ókkol asé, gori faijjé, bekosuri manúic ókkolore dóri dóri asé, ainar gorne ki goró, dóri gole gole mari feli faijjé. Te ín gorí fella, e niyote welcome hoddúa. Hono hás gorí BNP zitte de híyanor maze welcome hodde no. Ín óilde Hindu. Añára musolman ókkole gorur gusto hái de. Hindu ókkole goru gu há de. Gunda goru gu há de. Añára musolman ókkole hái de gorur dud. Hindu ókkole há de gorur mut. Te ín gom óile hoto óibo, buzón né? Ín gom óile hoto óibo, buzón né? Ín Narendra Modi tutti ín, ín bekkín goru gu hoiya de gorur mut hoiya. Buzón né? Ín de asé musolman ókkolor hún hoiya. Tara buzón né? Allar lanot Indiyar Modi óite zedún Modi mare há asé bekkúnor uore. Ei, cúkran, assalamu alaikum.